Mayo afonde miye bapona imwe mayo. Ifindo na wevo. Mayo abayicha banshupa sana na fwayo yu batata bapitira kumba kari batata bakuruta bapitira. So le bati wante mwanebo. Tega na mbuku miyo mayo na wevo. Tetu mfwe ponensoni ndimu size yobenebo. Kwa? Size yobe tetu mfwe ensoni. Mune ni mayo. Apa yabaso. Apa yabati ine namufunde muleka ndimutali padi mwini kurakati mamwe. Utali obo lefo unje beletisha. Abakuwe basunga bwino. Mayo. Wikanshindaura wamfwa. Ngani? Wikanshindaura. Mama natina mishindaura. Mama misinde vou kustwara ku attach. Oh. Kuri touch. Shireke wewe shireke. Unte mwewe kwa chachine. Ngani? Unte mwe. Wewe sana. Bayoda. Mwisho wino. Mukaya. Babwe. Twaisa tumona ni. Nawe namvera vamino na lukamba ungazifuna bakuru we. Ngani? Ni size yako. Mbelele ne mulomo. Efi mbelele ne mulomo. Akatana munishi. Ni size yako. Nishi. Ni size yako. Iyo wenzeli na kuchechilira kusogoro uriso. Ulibize kuimbisa cyane bati hapa ufuna ni size ya ni size ya mami bako. Nomba kwa ngato mimi na bena nshi yabani size. Oko wenzo kamba na moja. Nasabe sura voice. Wenzo ungaziva vulira voice pano parodi. Ngani? Nati ungaziva vulira voice pano parodi. Kubavura voice ukubafura nasabe sura ntu kubafula. Imwe bayufa manje. Matekane mamitini. Matekane mamitini. Zulu. Ine na dabo uyulongwana. Apa nampeza na size ya mai baki hapa. Alibize abachafi. Fumendi na murodi. Kuntu kwa isa abantu nangu injinga. Abachafi. Achire bachafi. Ndiva meni makamba ine. Njawe zonse. Wafana wafuni kunkazikana na opanzi. Mwa uzava mina wafuni kirochi. Uyenzeli busy lilukuchechi. Aliso. Bati hapa nampeza alibize achafinga. Size ya mami wake. Bati koti banko ngore neko. Uyu nangwa ndemi tumina manje uyu mwana omuleka lipira ngwani na njire eba webo uyu mwana omuleka lipira ilya de ilya ni mama refu ayakaniche ni mama refu ayakaniche muleka lipira uyu aisha kone ko ishafu ayabakuru abakuruta bakakaini iwe ukakukakana nebo ngamukaka abakuruta bakaka ine ukukwebe fyakino ungakukakana nebo kuntu na mukaka ro abayichi barakaka Sindi ngani ya menetinga bwerepa. Titabonga mbapali ngani ya kuti uyu. Ali hapa afuna wakuru. Bati enzili kusogoro ndi wamenana ni kuimbi. So batata. Defo kuipishako. Difference ishaba nga wafaya umwaiche kamwaiche barakaka. Nga wafaya abakuru nishita bakakira. Abakuru kai balisha ama programu yonse. Akani cheka ni wakafaya barakaka ni kaka child abuse. Child abuse. So ene shirufyenye. Iwe to urufyenye po. Iwe. Bobu kani babe kata olobula ati babe kata. Bale bachita understand bakuru hapa. Ero itango opa. Tango opa mwana wandi alifumine po. Zulu. On. Ife ndife maorders bakuchechi. Tifunikira afana tibapunzisa vanzeli. Iwe tsunga lete ijangani amene nachitika kudala ati okay kamwana nabwira nakafuna pa nani. So niva kudala iva mino kamba ti nafuna kamfana but bible imakamba kuti no muntu osachita kuchende uyu nampiza size yao ni mambuya waje wamene ali nabo hapa bachi babakulu sana iwe nankonto so waenda nankonto hapa abu ali busy aba chachani noti wenzeli nabo hapa si ndio wamene wenzeli nabo namba chapone nkonto ni wenzeli unaone mwe wanali kuende Neva mene anari kuchita manje nikambisane na eve kuruvia na tima ninaruvia yangu dala bati kairi uyu ndipa mene achita bati tuka kumuzi wachibane bakuru longwano wachibane bakuru enzeli nabo pasanga kane nukana batata bachi bapone nkonto bachi babakuru benzeli bakuru chunga kanbe ati oko mufunzi akane nangolosa ati avumeni wachibane bakulu oloshana labide vyakini tibanchira kufena na 5 years but 5 years bamene baenda chani ufunikira kwazingala umumuntu mumukazikaniza munuti mumuntu muri chabe manzi yeka ndivyo mfunikira uchita nanda ukazichita bintu vanze bigman kitanchapo mzienda uko naye awe no tatapite uyu tapite po hapa kamweka bura kana yuereka niko ikatene uyu muntu
kwika wabona ufaribu nikoyo wabona ufaribu nika bawisha abapa bafiriwo kufunda omwana balefu abafunde webo mwana wabo kanshi mwana wabo namba 2 mwana wabo wafiero batata mwana wenu uyo bali urenkana abo second born wako wewe kamusumina notukuwaya wayapa mwana wenu mfunde nipamezo yesu fumia nifunde pa mwana kwa gai mtaifia wewe tena saizo be stupid kunta sontaine kuna munyokolane kumunyokolane ayo likakote iyo nishi ndimwani chaine ukachiso kosa ndimwani chaine wile sontaine bali wanasanga unsungile kwako paka chai ndaipia nzito batatanisha mukaina timuli bali iwe ndimwani sana wile sontaine ati ndimukulu but mwaite sana on baby so ndeva mene nali ukamba tapare fye muleka mbapa uifunde mulifiriro kufunda omwana ufuma munganda mwisha mufunde ushikala panganda pamwene musogoleri wa checha tapari fya busogoleri hapa not vintu vamene muona vamene vichitika ukumvera vamene musogoleri akamba balifiriro abaine uyu mwana sinikana mfweni batatamyebe kuchechi murakuseresha yo mulesana abana bonse kuchechi fya bufi batibene olona mona poyo fya bufi abayifunde balifiriro kulitwala panganda komo kutwala fya bufi kwa bene uyu mwana tamwafunde tulefunda fwebo uyu mupongoshi wandi momfa notifia kulabe okay kani namusuminisha chikafa yabakuru filifia bwino mwaba munifiriro kufunda omwana we apita apa nensungu alenungana kachazo apita abunga mone kubunga utachikwete pwefunde ati bali tachikwete pwefunde ati bali mufunikira kumvera vamene tikamba ndeva mene mfunikira kuchita not vamene muona mwasinikana yayi babobu ifyo fumulekamba ukumvera ifo tatule fimverapo uyo mwana mulifiriro kumpere funde mulifa mpere funde lyandoli mulepera example charity begins at home chapano ndifo kupisha kubishe sikulanda vechinka tapali pufunde umfwa uli mungulu sana opo tuambire ukulabira taule umfwa apo fatule fe para pene fe mwana wabo achipita fe atsala ndata kachinzo kali koso mishumfire po fiction so yaranda iwe fya bupuba konsuku wamfwa apo fe atakachinzo kukosa mkaya wamfwa apo fe atakachinzo kukosa yakachinzo na umfwa swapa uli mungulu sana ofole umfwa apo fe fya bupuba opo mkaya uli mutumpire sana yona abona bobo fachilira bila fya amani fya amani ofachilira bila uli mutumpire sana bali fyonse fe kuntu waisa wamfwa apo fe atakachinzo kukosa ule wekesha hapana kubakisha poka tule wapi in fact mutumpire oyo amafunde yarafiriwo kuingira mu bana kashi yarengira mu bala rume mu mufundo oyo mungulu uyu fya bupubefi opo tuambire okulabira zulu kufunikira mawu ya mulungu ya makamba tenti zikulukira badi fya kukulukira nako enkoko munera bira fye nkefe na mungulu sano hey kachinso kukoso kwebaneko longwani so panja ndiye vamene nenzere ukamba vichati ife ufunikira ati ukazichita vintu vanzeri timverana ka munenda nenu batata pamene nambira kukamba ukungo kamba iwe pamayona baya